Нана сан мукъане ю. КӀеда мез. Массарел а дика. Цо мез яам йо. Хаза хӀуманаш оьцу суна. Буьйсанна туьйранаш дуьйцу. Тхо парке доьлху. Баба йолчу а. Суна дукха еза сайн нана. Адаман дахаре сил мел дерг дохьуш ю нана. Мел кхоьллина денош вайн дарах цо шен къинхетаме дешнашца дохадо вайн хӀора денош. Байбо дагна лаха хала болу бала. Малхбалехьа, малхбузехьа йолуш, шен доӀица цо лардо вай дахаран жайна. Ненан куьг ду беркате цхьа аьхна. Ерриг хӀусам ю цо къагийна. Ма дуьсийла вай цу ирсах хаьдда, де ма гойла вовшах къаьстина. Тахана и нана аьлча, хоржуш а волий, суна-м ца нехан хир ду кхара. БӀаьрг хи охьадоду суна. Хьуна хьехар деш ерг хьуна, массо а хӀуманна хьуна хилла ю-кх и нана хьуна. Ахь лерам, хьехам, кхетам, ша долу хӀума оцу ненан хьехам юкъе догӀуш дара-кх хӀета. Ӏама а цо йора, и дан гӀиллакхаца а, гӀуллакхаца а, массо а хӀуманца а и нана яра-кх хьуна, хьо Ӏамош ерг. Оцу ненан марзо де-дийне мел деъна, хан мел ели, хьо хьан шерша хьал мел доьлхий бен ца хаьа ненан марзо. Гуттар кхета-кх хьо оцу балхах дуй, ненан марзонах. Нана дийна йолчу хенахь оцу йоӀе дог дуй, ловзуш дуьйлуш хуьлу, самукъане хуьлу, вахарца-варца самукъа долуш хуьлу. И нана дӀаяьлча, дерриг дуьне а хьайн дӀадаьлла санна хета-кх хьуна, хета. Ала, сан хьоме нана, маьркӀажа хан яра арахь, жима кӀант хьоьжура арахь. Ала, сан хьоме нана, хьожур буй дашо мала кхана. Вай лаьтто мел хобос эцна, ахь хьосто со кара эцна. Ала, сан хьоме нана, хьостур вуй юха а кхана. Ткъа хеттарш дуккха а дара, уьш дукха гуллура сарахь. Ала, сан хьоме нана, хьожур дуй беттаса кхана. Буьйсанна седарчий хьуьйсу, уьш гӀенах са метта дуьссу. Ала, сан хьоме нана, хьоьжур дуй уьш вайга кхана. Нана, хьо гӀайгӀано лаьцна, хӀун ду те ахь дага лаьцнарг? Ала, сан хьоме нана, боьлур буй хьан бӀаьргаш кхана. Ненан аган илли дешнашца хеза беран дуьнен чохь шен дуьххьара Ӏемина болу шен ненан мотт. Ненан туьйранаш Ӏамадо дика-вон къасто. Доьналла, майралла шегахь кхиъна Ӏамат ю вай халкъан туьйранаш. Шена чул башха дакъа дӀалаьцна го ненан васт билгалдарехь вай халкъан яздархойн говзаршкахь а. Поэзин тулгӀенаш чаккхе йоцуш ю. Амма шатайпа хаарш оьшуш ма-дарра ненан васт исбаьхьаллехьа хьажархошна дӀакхачадо. Басарийн дукхалле йовза еза, юьхь-аматаш дӀагайта. Карарчу хенахь и тайпа суртдиллархой кхиош бу нохчийн университеташкахь. Говзанчаш кхиарал совнах шайн къоман дерриг дахо лууш го дукхахберш. Дукха суртдиллархой бу шайн сурташкахь ненан васт кхуллуш, вай гӀараваьлла волу яздархочо аьлла дешнаш ду. Вай дахарехь уггар хьоме адам, цу адаман декхарийлара вай цкъа а дойр доцуш долу адам и нана ю аьлла. Цундела массо а суртдиллархо, массо а адаме декхар ду оцу ненан васт, оцу ненан дозалла гайтар шен кхоллараллехь. Художникаш шайн кхоллараллехь иза шайна ма-гарра шай тайпа гойту. Дукха художникаш ду вай сурташ ненах лаьцна. Нана вай дахарехь уггар хьоме адам ду, нанна тӀера вай дахар дӀадолуш а ду. Цундела суна иза вай сурт йиллархочун коьрта агӀо хила еза аьлла хета суна, и ненан васт кхуллуш. Масала, вай къона художник ву, Абдуллаев Артур, цуьнан сурт ду-кх, нана аган чохь бераца. Оцу ненан и кӀадъялар, оцу беро и йиш ца йитар, и кӀадъяр, и бӀаьргаш чохь бен гуш ца хуьлу цуьнан, и цуьнан эцу шен бере хьош йолу иза хьажар, оцо гойту оцу нанна и бер мел хьоме а ду. Нана ю вай, ша кхоа ца еш, вайна шайн дахар хьалуш, вай дахарехь уггар коьрта адам ду иза. Ненаца доьзна дукха хӀуманаш ду адамийн дахарехь. Хьалха баьхначу нанойн васташ девзаш ду вайна. Ткъа карарчу хенан нана иза муха ю? ХӀун лоьхуш еха иза? Стенца ларайо? Муьлхачу мехаллашна тӀетевжий лоьху цо? Кхерч, доьзал, деккъа цӀениг дина Ӏойла доцуш, Ӏилманхьа а кхиар лоьхуш, шинхьа а ларош го карарчу хенан нана. Компьютерни технологица бӀешерийн кӀуркӀмане гӀаьттина доьлхуш долчу вайна и бер массо а хӀуманна тӀехь кхиийта, ша а ю нана хаамашца хи дезаш. Ишколе дешаран агӀонца цу хьехархойн могӀаре хӀотто мегар долуш хуьлу цхьаболу наной. Масех мотт хууш, компьютер евзаш, балхаца ларош. Дуккха тӀехь долуш нана ю таханлера нана. ХӀунда аьлча, дукхах болу наной балхахь бу вай. Балхахь уьш хилар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, тӀемаш болчу хенахь божарий вай махкана арабевлла лелаш бара. ТӀаккха уьш балар а хилла, лазор а хилла, зудчунна тӀехь дисира-кх и дукъ дуй, иза иштта цу тӀехь ма-диссара хьадогӀуш ду иза. Цундела, тахана хӀоьттина сурт нана паргӀат йолу сурт дац, шен сингаттаме хьаьжна, шен сахьийзаре хьаьжна. Делахь а вай нохчийн нана муьлххачу заман чохь а шен дагара ца хоуьйтуш шен доьзална, Ӏийжар, елхар дӀа а теттина, и бала шена а буьтий, хӀумма а ца хилча санна, шен доьзална масал а хуьлий, дӀахӀуттуш хилла, изза тахана а ду наношкахь. И ша дерг а цхьана стагана тӀегуллуш хилчи, оцу нанна тӀехь чӀогӀа доккха дукъ ду. Цунна гӀо оьшура оцу нанна. Муьлха гӀо оьшу цунна? Вуьштам, цхьа къахьегаме хьаьжча, лара ма йоьцу нохчийн зуда, яхь дӀа ца луш, хьо хӀинца миччахьа, хьо воне, дикане вахчи, вай нохчийн доьзалшкахь малх санна ков-керташ хуьлу-кх, малх санна бахамаш белахь а, бацахь а, бахам боццушехь цӀано гӀоле а йолуш хуьлу, хӀунда аьлча яхь йолуш бу вай нохчийн зударий. Оцу яхьо лелош а бу уьш. Яхь йоцуш йолу зудчуьнга и цхьана цхьаъ лела ца ло. ХӀинца, масала, хӀинца Ӏилманехь аьлча, сайна герга дерг ас аьлча, кандидатский диссертаци тӀечӀагӀъя, докторский диссертаци тӀечӀагӀъя, шо, ши шо, кхо шо, диъ шо ма ца тоьийца, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, исс, 10 шо ма дезийца. ТӀаккха оцу 10 шерашкахь Ӏилманехь къахьоьгуш хилча, хьан доьзал хилча, хьо хӀусамнана а, нус а хилча, хьан и шадерг лело дезча, хӀан-хӀа, аша собар делахь, со хӀинца докторский яздина яьллачхьана ас несалла лелор ду хьуна, баха йиш ма яц иза вайн. Цундела и юх-юххехь цхьаьний лелош долу дела, оцу гӀиллакхех нохчийн зуда йоьлла, йоьлла, тӀамарх доьлла цунна иза. Цундела ларайо аьлла хета суна хӀинца, нохчийн зуда юй иза. Дас пурба ца делча, лаам мел боккха хиларх, цӀера аравала бакъо ца хилла доьзалхочун. Со къинтӀера яйра яц хьуна нанас аьлча, цул боккха кхерам ца хилла кӀантана я йоӀана. Иштта лаккхарчу гӀиллакхашна тӀетевжийла а лоьхуш кхиадора бер хьалха. Ӏамадора бер диканиг дан, цӀена лела, ялте хам бан, къинхетаме хила. Школехь, хьуьжарехь, юкъараллехь берана чудуьллуш дара ненан сий лаккхара хила деза бохуш. Олуш ма ду, лаьмнел лекха бу ден синхаам, хӀордал кӀорга бу ненан безам олий. Бусалба динехь а ден-ненан сий дар тӀедожош ду. Иза Дала тӀедиллинчу декхаре дуьллу. Цундела дийцаре дан йиш йоцуш, кхочуш ца дезаш хӀума ду иза. Бусалба динехь дай-наний ларар иза сийлахь доккха дарж долуш меттиг ю. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь хьахдина: «جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم», Делан элчанна тӀе цхьа стаг тӀе а веана, цо хаьттара: «من أحق الناس بحسن صحابتي؟» ХӀай Делан элча, со шеца дика хила безаш болчу нахана юкъахь уггар коьртаниг, хьалхарниг мила ву аьлла хаьттича, пайхамара цуьнга: «أمك», хьан нана ю, элира. ШолгӀа а хаьттара цо, тӀаккха мила ву аьлла, «أمك», хьан нана ю, элира. КхозлагӀа а хаьттара цо, тӀаккха мила ву аьлла, тӀаккха кхозлагӀа а «أمك», хьан нана ю, элира пайхамара цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. ДоьалгӀа и хаттар дича, «ثم أبوك», тӀаккха хьан да ву, элира. Нана вай доьзал кхиабарехь, доьзална Ӏилма даларехь, уьш кхетабарехь, царна хьехар дарехь, гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамадарехь а Делан чӀогӀа лоруш ю. Нохчийн гӀиллакх-оьздангаллин гӀала замано йохор яц. Нагахь вай хӀорамма а иза Ӏалашъехь, шен леларца, вистхиларца, дечу гӀуллакхашца, уггар хьалха дений-нанний муьтӀахь хиларца. И гӀала лаьттар ю нохчийн къам мел деха. Цу хьокъехь вай республикан куьйгалхочун тӀедилларца дӀахьош дукха цхьаьнакхетарш, гуламаш, кхеташонаш хуьлу. Доьзал цхьаъш хиларца, бер а, да-нана цхьаьна доцчохь кхиарций бен ца хуьлу дуьззина адам бохуш. Цхьа а лоцуш болчу доьзалехь кхиънарг оьгӀазе, дегабааме, къиза а хьежамаш болуш хаало. Психологаша а хаддаза дуьйцу наний, берий цхьаьна хилар, ненан тергонехь и бер кхиар мел коьрта ду. ХӀара дуьне кхоьллинчхьана са долу хӀуманна массеран а нана ю-кх, да? И эта мать заботится до последнего. Вай и нана лар а еш. Дуьйций вай массара: сан нана суна дукха еза, сан нана ас лору, тӀаккха и молодой яла, иза ма ю нана, цуьнан ма ду бер, оцу беран и нана оьшуш ма оьшу. Вай олуш ду, кӀант кхиъна, цхьа стаг кхиъна, а йоӀ кхиъначу дийнна халкъ кхиадо. То есть эта девушка, которая вырастет, она воспитает семью, два ребёнка, пять детей. Следующее поколение ещё столько-то. Мы знаем, сколько. Я дика нана ялахь, цо мел пайда ло, вон нана ялахь, цо мел бала хуьлу-кх цунах. Нана. Юьхь-сибат. Хебаршка ихна, гӀайгӀанна бӀаьрхиш дилхина. Деле, ас, нана, хьо ехна, хьо ларъяр ас чӀогӀа дехна. Са бахьанехь набарха юьйлуш, дуккаха со мара къуьйлуш, яларна, нана, со кхоьруш, ахь чӀогӀа лелий со оьшуш. Хьайн ховха куьг коьртах хьоькхуш, массо а диканиг хьоьхуш, нийсачу новкъа со яьккхи, жима дог сан паргӀат даьккхи. КъинтӀера ялалахь, нана, дахарехь вассинехь хьайна. ХӀумма дац хьол деза суна, хьо йолуш ирсе ю хьуна. Махках даьхчи а, юха махка цӀа дерза пурба делчи а, юха денлуш а, карарчу хенахь шина тӀамехь лайнарг а, вайн нанойн дегнаш ланза бала ца бисна. Цу халонаш дахчорах кхин атта дахар ца девзаш дӀакхалхар хилла дукхах болчийн. Я царна ма хетта бан аьтту ца бохуш заманаш а яьхки. Делахь и иштта дара-кх аьлла цхьа а тайпа чӀичкъарш доцуш, шайна Дала делларг доьналлица къобалдина тӀеэцна го. Тхайн белхан агӀонашца йоккха архив ю схьагулйина, нохчийн наноша шаьш лайнарг дуьйцуш дӀаяздина охьайиллина. Массеран а аьлча санна, кхолламаш цхьаьна богӀуш санна хета. Къестамаш, дацар, хало, баланаш, амма воккхавер дуьйцу и тайпа халонаш лайнашехь, уггаре а дика доьзалш Ӏамийна тӀегӀа иза хилар. Бахам ца лоьхура, гӀийлачун гӀо дора. Таг дегӀа веача, таге ахча лора. И цо хьадалар цхьа а ца доьхура. Керта де хӀун доцуш волчун де хӀун лора. ХьаьжкӀа лора, кхин лора, керта дӀаекъа оха ма далийта олура. Ткъа ма дахханехь, дилар да-нана, иштта доьхний даьржийла яьлла-кх тхо. Оха яьккхина цигахь хан ма йоккхийла. ХӀетахь сан 5 шо хилла, тӀаккха суна жима цигахь дерг дагадогӀу, дукха дика чӀогӀа цӀена дагадогӀу жима лернарг. ЦӀера дӀаяхана, жим-жима дагадогӀу суна тхайн цӀахь хилларг. Казахстане яхана, и хало лайна, ша дерг лайна, тхо бархӀ бер долуш цӀа а деара. Ненан нана яра тхан. И ненан нана жима йолуш йиса а йисина, и цхьа кӀант а хӀара тхан нана йолуш Ӏийна яра. Вуно оьзда зуда яра, хаза нехан санна шен хӀо юьртара Эшбато яра тхан ненан нана. Дукха хьуна охьахиъча, хьо сарралц са хиларца Ӏайха. Къа дийцинарг юха ца дуьйцуш, дийца хӀуманаш вайх лаьцна, ма нохчех лаьцна, вайн нахах лаьцна, вайн ламчарш лаьцна. ГӀаш юьйту йоьдура ша, гӀаш ламча иту кхаьлла йоьдура ша, олура цо, гӀаш. Цигахь цуьнан марненахой хиллера иту кхаьлла Дишта махкахь. Цига гӀаш лелара ша, олура цо даиман. Йисина Ӏийна тӀаккха юха цига йоьдуш хилла-кх шен, цигахь хӀума йорах хуьлуш хилла эца. Гуьйран картогаш оьций, уьш лаьттах юхкий ша, и марненахой болчохь. Юха бӀаьстенан юьхье яхана йоьду, уьш дӀа а юхкий, дукха ахча а дахьаш цӀа йогӀура ша. Кхин йолу хӀума оьцура ша, олий дуьйцура цо. Нана массо а хӀуманал а, къинхетамий а, комаьршо а ненаца ю-кх ша ерг а. Къинхетам ненан бу массаьрчул а дукха. Ас олуш дара иза. Нана дӀаяьлча, дуьнен чуьра къинхетам дӀаболу-кх оцу доьзалхо волчу. Нана йолуш санна къинхетаме ца хуьлу. Тхан сан нана дика ехара, къан яллалц иза. Со араяьлла йолуш а дара, машен яра хӀума е хьоьгахь? Къаьста. Дера ю нана, соьга нана олура со. Къаьста, иза хьуна, суна-м ца оьшура. Хьайна деза эцциг кӀелахь бу маьждиг хьуна, хьаэцахь, олура тхан нанас. Хьо вижина велахь, хьо маццаллехь, Далла хаьа дика массо а хӀума, нана хаарх. Миска шена а ца юуш, тхуна хилийта гӀерташ. Юуш ерг хӀун яра цу хенахь? Чорпий бай, кху цуьнца бепиг а лаьцна, балха дӀавахча луш ерг и чорпа яра. ЦӀахь луш ерг суьйранний, Ӏуьйранний цӀа яа, тхо цӀа дахкале шена. И болуш-болуш аьттонца йолчунца. Яа хӀума а кечйой Ӏара. Ӏуьйранна юха со гӀатта. Ӏуьйранна яха хьалатта, хьайн ламаз дан, белхалой дӀаоьхуш бу хьуна, олура тхан нанас. Ша яа хӀума кечйина хьуна, дӀаяхьа хӀума, яа хӀума, олий. Халонгахь цхьа ши шо даьккхира цул тӀаьхьа дуьйна-м. Стул дан, шен дан, хьуьнар долуш, шен йиш-вешин дан, дика а долуш. Ӏийнера-кх. Нана дӀаяьлча болу къинхетам дӀаболу-кх, нана дика хӀума яра-кх. Гуттара а ша баллалц латта езаш яра нана. Сан ненан кортале бо дисна Ӏуьллу, со санна дог доьхна и хетало, ас цунна тӀе гӀийла сайн корта буьллу, цкъа йовхо, цкъа шело цо суна ло. И ехаш бегна малх цу тӀера гӀоттий, са хьерча са дегӀах ма бевлла ша. Ткъа юха цӀеххьана шийла Ӏа хӀуттий, стам бо цкъа са даг тӀе биллина ша. Кортали тӀома кӀел лелийра нанас, товнах, шелонах со ларийра цо. Деле сан ирс доьхуш дора цо ламаз, болх бора шен букъ тӀе дӀайоьхкий со. Ненаца дахаран дитта гора томехь, ткъа хӀинца го цуьнан цхьа жима юьхк. Ду суна кортале дахарал хьоме, цо суна схьаоьху сан ненан юьхь. И ехаш баьгна малх цу тӀера гӀоттий, сахьерча са дегӀах ма-барра ша. Ткъа юха цӀеххьана шийла Ӏа хӀуттий, стам бо цкъа сан даг тӀе биллина ша. Шен нана язнарг Далла везна, и мел ю дахар ду кӀай. Сий динарг нена, эхартахь Дала лаккхара дарж делла вай. Сий динарг нена, эхартахь Дала лаккхара дарж делла вай. Декъала хуьлийла нана, ирсах дог дуьззина хьай. Декъала хуьлийла нана, хьай елар ирс хета сай. Декъала хуьлийла нана, хьай елар ирс хета сай. Набарха юьйлуш, хӀумара къуьйлуш, илли хьай алар ца дай. Иманехь, бертахь, оьздачу кхерчахь, кхиорна баркалла хӀай. Иманехь, бертахь, оьздачу кхерчахь, кхиорна баркалла хӀай. Декъала хуьлийла нана, ирсах дог дуьззина хьай. Декъала хуьлийла нана, хьай елар ирс хета сай. Декъала хуьлийла нана, хьай елар ирс хета сай. КъинтӀера тӀера ялахь, нана, сатемаш ахь хилалай. Сайн са ас хьуна хӀоар дац, нана, елалой хилахь, хӀай. Сайн са ас хьуна хӀоар дац, нана, елалой хилахь, хӀай. Декъала хуьлийла, нана, ирсах дог дуьззина хьай. Декъала хуьлийла, нана, хьан елар ирс хета сай. Декъала хуьлийла, нана, хьан елар ирс хета сай. Хьан елар ирс хета сай.